Terelu Campos ha confesado en Viva la Vida todos los detalles de la monumental bronca que protagonizó el pasado 4 de septiembre en el programa, en la última aparición de su hermana Carmen Borrego antes de su fichaje por Sálvame unos días después. De hecho, revelaría que estaría más de una semana sin dirigirse la palabra con su director, Raúl Prieto. Nunca me enfadé porque ella volviese a Sálvame. ¿Enfadarme? Todo lo contrario. Yo solo tuve la preocupación lógica por alguien a quien quieres y que es tu hermana, con la que te has criado. Le dije, oye, precaución, que creo que la tienes que tener. Ella lo ha manifestado en este plató, no he sido yo, aseguraría un día después de que Carmen Borrego confesara en el Deluxe que a Terelu Campos no le había gustado su nuevo proyecto laboral. No se alegró, quizá por preocupación, diría. No obstante, la hija de María Teresa Campos profundizaría en su polémica en Viva la Vida. Me gustaría recordar algo que ocurrió en plató. Se le puso un vídeo. La que se levantó, la lió parda y se fue de plató, fui yo. Me puse en pie, me dirigí a Raúl Prieto. Se enfadó conmigo, estuvimos 10 días sin hablarnos, explicó Terelu Campos. Un vídeo sobre el divorcio de Carmen Borrego enciende la mecha a la colaboradora. No le había gustado que el programa de Emma García emitiera un vídeo sobre el divorcio de Carmen Borrego de su primer marido, con el que se vería envuelta en líos por la custodia de sus 2 hijos. No era necesario poner esas imágenes de algo de lo que nunca había hablado mi hermana. La que se pone como una fiera con la dirección del programa soy yo. Y eso a la dirección no le hace ninguna gracia. Cogí y me piré del plató. ¿Estoy mintiendo, Raúl? ¿A qué no estoy mintiendo?, preguntó Terelu Campos al director. Fíjate tú el afán que tenía yo de hacerle daño a mi hermana. Yo siempre lo he dicho. Yo lo que quiero es que Carmen esté contenta y esté feliz. Y yo ahora la veo así. ¿No os dais cuenta de que esa es mi tranquilidad? Zanjaría.